Witam Was pięknie. Gadałam Wam, że bify rajzuje. No, dzisiaj ta moja rajza to nie jest tak daleko. Bożek jest na mojej ulicy, u mojego sąsiada, którego żech całkiem niedawno dopiero odkryła. Kolejny pasjonat, pan Grzegorz Szymczuk. Przyciąg sam na Śląsk z dalsza. Spójrzcie, panie Grzegorzu. Budowy i zdrowiu. Ja i słuchajcie, on ma tyle pasji, że my sam musieli ten film pościgać na pora tajlów. Pierwsza pasja to są instrumenty. Panie Grzegorzu, na jakich instrumentach grocie? Oczywiście amatorsko, bo nie kończyłem szkoły muzycznej. Chodziłem prywatnie przez 2-3 lata, nie pamiętam źle. Następnie sam się dokształcałem. Gram, mówię, amatorsko. Na fortepianie, na organach, to jest podobne bardzo. Na gitarze basowej, gitarze basowej, na perkusji. Grałem w orkiestrze dętej na waltorni, no i na trąbce B, na kornecie. A ja tam widziała takie zdjęcie, kajście są za młodów w takich golfach, nie? Co to było za zdjęcie? Ja za młodu to założyliśmy zespół młodzieżowy Czerwone Golfy. Zespół bitowy, jak na tamte czasy się nazywał. I kaście grali? Występowaliśmy na terenie województwa wrocławskiego i raz występowaliśmy w Czechach. Wow, bo tu kariera zagraniczna, nie? No, to nie było takiego nic wielkiego. To nie było. No ale, Nie przypominam sobie, że były wielkie pieniądze za to. ale są fajne wspomnienia, no ale tak, niby amatorsko, a żeście mi padali, żeście sam do hospicjum też reżyserowali występ 2 chórów, żeście sam robili różne animacje, aranżacje. Padajcie no mi o tym. Tak, to było dla mnie coś niesamowite przeżycie. Reżyserskie oczywiście, bo tam nie uczestniczyłem, byłem reżyserem całego występu na rzecz hospicjum. Hospicjum się zwróciło do mnie właśnie o wyreżyserowanie spektaklu takiego. To było później zbiórka na ten. I tak wyreżyserowałem spektakl taki słowno-muzyczny w kościele w Benedykta, prawda, naszym. Na 2 chóry to był chór z Franciszkanów i z Chrzciciela. Magda Anioł z zespołem, Inga Madej fortepian i jeszcze sobie no i szereg osób, które pisały. Tam pisała pani doktor jedna wiersze właśnie dla hospicjum, dla tych wszystkich chorych, bardzo piękne właśnie. I zespół, który śpiewał Sylwia Wysocka, jeszcze wówczas śpiewała pięknie. No i zespół recytatorów. To było coś takiego wspaniałego na godzinę chyba 20-30 minut. No ale tam jak my byli w tej waszej izbie, to tam jest otwarte organy, stoją rozmaite instrumenty, gitara też, to co już nie grocie, to na tym gro. To ja gram dla żony w niedzielę, jak ona robi obiad, to jak tak. No jakie cwany hobby, widzicie, takie są hopy. Bardzo wam pięknie dziękuję. Dziękuję.